quedado sin ellas. ¿Qué Hay que cojones? farmear mucho. Cómeme los huevos. Está jugando Egolan solo. Sí, estoy muy solo. ¿Ah, sí? ¿Tan solito? ¿Y ese pedazo de lanza? ¡Oh! Sí, dame con la lanza en la cara. ¡Contra el mar! Sí. Ponme contra el mar. ¡Pincha! Hola. ¿Qué cojones es esto? Pero